sendiri berasal dari Taiwan. Dia menggunakan bahan chromoly Reynolds. Patchnya masih sama, patch depan masih sama dengan frame Darkrock 26 kemarin touring. Dekalnya tulisan Darkrock Text Recycle Components UK. Cukup simpel dan menarik untuk dekalnya. Warnanya sendiri dia menyerupai Titan ya, warna raw gitu, jadi terlihat sangat elegan. Untuk size-nya kali ini kita menggunakan size yang 440. Jadi Darkrock Mini Velo ini ada dua size, yang satu 420, yang satu 440. Tertera juga menggunakan bahan Reynolds 520 chromoly. Forknya sendiri khas dari Darkrock, dia terlihat sangat klasik ya. Group setnya sendiri untuk ini kita menggunakan 105 R7000. Dari cranknya kita menggunakan size crank 5034 compact dari 105. Warnanya hitam ya, terlihat 5034 105. Sebenarnya lebih enak 5339 ya, tapi karena kemarin dapatnya 5034 jadi ya kita pakai aja. Untuk pedalnya kita menggunakan Goop, lumayan ramah di kantong tapi terlihat oke juga. FD nya tetap menggunakan 105 R7000 dengan brace on. Klaim FD dapat bawaan dari frame nya. Rantai juga menggunakan 105 R7000 dari Shimano. Untuk RD nya kita menggunakan juga 105 R7000 11 speed 2x11 ya. Ini yang medium, kita dapat yang medium. Sprocket R7002 juga 1134 105 R7000 1134. Untuk wheelset kita menggunakan Raze Pro. Sebenarnya wheelset untuk disc, tapi bisa juga digunakan untuk rim brake. Hubnya juga Raze Pro. Keinginan dari customer karena pengen suara jangkrik yang cukup keras. Bannya kita menggunakan Panaracer Mini Touch U-Brake 105 R7000. Depan belakang sama 105 R7000. Sangat pakem ya. Untuk seat post kita menggunakan bawaan dari Darkrock. Saddle-nya Sailor Royal. Drifter menggunakan 105 R7000 juga, sama kiri dan kanan 2x11 22 speed, depan 2 belakang 11. Dropbar kita menggunakan brand Ritchie Road ya. Headset menggunakan bawaan dari Darkrock, cukup keren sih tutupnya. Stemnya kita menggunakan dari Marin ukuran 80, X dari Marin Nicasio ukuran 80. Spacer kita menggunakan full carbon. Perkabelan jack wire.
motif Ricci dan Dark Rock Mini Velo dengan isian L7000 from Love Bike. Terima kasih telah bergabung.